Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus at makianib king sakripisyu ning misa king mabilug a yatu, daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ding sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, panalangin mu kami. Patulunan ming Apostol Santiago, panalangin. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi. King balang panaun, ligtas me at kakabus ing kekaming balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan, ikaming kekang anak daralang kasakitan, pauli na ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, Mariang Indu ning Kalinis-linisan, abayan mu kami. Talakad ta pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ning Birhen Maria, kinagli yang lelang Espiritu Santo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo, ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin deting makatuki. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Bless Apimuar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Laquindanum and family, Jello and Vince Laquindanum and family, Yoli Tayag and family, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan, Conrado, Eprosinia Mariano, Elisa Mariano, Rizalina and Gerson Pasano, Maria and Manuela and Vic Saragat, Maria Carmela and Carmela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Wiley Midel, Jane Winston, Ashley and Macy L. Sunrise, Rosario Edgardo Edwin, Noel Renato Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marugot, Marilu Abuda, Noli Lagman, Melby Lagman and family, Jilly and Renz, Alfredo and Alicia Kayanan, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manluta, Jay and Chick Carreon, Chamson and Rivera family, Emmanuel Santiago, Christian and Casely Gosum, Santiago family, Joy and Ran Yuan, Yuri Garcia, Rebecca and Rio Garcia, Ched Alfonso and family, Jocelyn and Elmer Eroso and family, Claudia Camiling and family, Teresa Alfonso, Aris and Marlene Alfonso, Veronica De Leon and family, Christopher Kauleng, Janet Lampasa, Jerry Kent Lampasa, Jasper Andre Lampasa, Jemeline Panganiban, Jennifer Salvani, Daisy Gosor Oro, Gladys Ambanco and family, Tito Songco. Para karing kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, JB and Irene Claire Sikat, Nina and Irene Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilio, and Ethan, Nathan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Davy and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jane Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Rosie Yumol, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuson, Randy and Apollo Sanchez and family, Pitch Ocampo, Tita Gosum and family, Joshua Angeles, Nina Let Gonzalez, Chi and Jane Carreon, Crisel Sadsad, Joshua Angeles, Nina and Leigh Gonzalez, Chi and Jay Carreon, Gerardo Celerio Sr. Para karing kabaldanan da ri Ines Gosum, Norma Gueco, Micaela David, Marites Sebastian, Marian Aquino, Consuelo Mercat Mendoza, Lucia Flores, Marieta, Edna, Rogelio, Joel, Wela, Reyel, Raquel, Roman, Pamela, Tess, Rodrigo, Josefina, Juanita, Rico Escanias, Marcelino Lagman, Jane Caburata Dungo, Christopher and family, Rodrigo Juanitas, Josefina Juanitas, Nico Escanias, Harold Dungo and family, Joy Gonzalez and family, Ryan Gilas, Erlinda Gamot, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Martin Manlutak, Ernesto, Aileen Bolos, Flores Mandap, Rufina Bonge, Natividad Ocampo, Erlinda Gamot. Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Francier Reggie Layug, Jose Tantenco, George Lourdes, Rina Kayanan, Jose Fortunata Lopez, Jose Maria Jesus Gloria Gasa, Terence Davis, Valentino Aime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Patricia Davis, Vivencia Ramos, Lolica Gasa, Romeo Sahagun, Teresita Parico, Raymundo, Maxima, Raymundo Galpo, Serapin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Mayra, Pablo David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Mercy Bungay, Juanito, Emerenciana, Jacinto Marcelo Jr., Aurelio, Maxima, Ernesto, Maria Yumul, Mariano, Escolastica Hincong, Jesus, Emerenciana Torres, Jose, Apolonia Hinco, Miguel, Maria Sicat, Monseñor Damaso Inco, Juliana Corazon Sicat, Tito Angeles, Haynes Joan, Dito Bronze, Perdi Lising, Juanito Garcia, Ruben Remedios, Rosalin Santiago, Ernesto Ocampo, Medardo de Leon, Carmel Camiling, Enrique, Rosalinda, Elena, Pedrito, Paquito, Joseph, Jose Tantenco, Celedonia Manlutak, Carmen Sibug, Salvador Manalang Sr., Isabel Manalang, Domingo Yamat, Rapi, Lourdes, Lourdes, Rogelio, Erlinda, Trinidad, Melina, Ricardo, Rio, Francisco, Melania, Ruby, Rosa, Rosa Unica, Honorio, Ring Bustos, Olivia, Remedios, Angel C. Bunyag, Lutgarda, Gertrudes, Jeronimo, Maria Corazon, Rolando, Felix Berto, Hen Garcia, Lucina, Emelenciana, Noel Tantenco Sr., Teresita, Rachel David, Daisy Ocampo, Loleta Tantenco, Victor Coronel, Ruby, Rosa Junica, Emerenciana, Salvador Torres, Reynaldo, Jose Flores, Luz Cunanan, Reynon, Simona, Cristobal, Teresita, Rachel David, Teresa Tarine. At karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kapabaluan, kapanyausan pu karing kapatad tamung kakasal. Inico R. Policarpio ning Malabias, San Angeles City, Pampanga, kakasal ya kang Jasmine G. Banal ning San Agustin, Betis, keng July 26, 2025. Ing kasal da king Our Lady of Fatima Parish, Malabanias, Angeles City. I Timothy Philip Malyari ning Taytay, Rizal, kakasal ya kang Tony Rose Takashima ning San Juan Nepo, Betis, king August 12, ing kasal da keni king Santiago Apostol Parish, Betis. Nung atin kayu pung balung kasangkanan ba ne matuloy iti payabut king kekatamung kura paroko ot king opisina. Salamat pu. Diretso mu. Espiritu, metung yang Dios, metung yang Ginu, metung yang binyag at Espiritu. Para sa Kanya, samban taya ing Ginu. Para sa Kanya, samban taya ing Ginu. Metung tamu king Ginung Jesus, itamung pekakatawaran, pamagpapiyat kalangan tau, kayang tubud keti king yatu. Pamagpapiyat kalangan tau, kayang tubud keti king yatu. Para sa Kanya, samban taya ing Ginu. Para sa Kanya, samban taya ing Ginu. Sala kekatang gulutan, ing bayung e ya marapat, turu ning Ginu ing tukyan, ban kayarian na yang datang. Turu ning Ginu ing tukyan, ban kayarian na yang datang. Para sa Kanya, samban taya ing Ginu. Para sa Kanya, samban taya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana king kalabi nang limang Domingo ning karaniwan a panaun, at ban tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, ganakan tala ring agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa, pagkalam mu king ala kaming aluguran migit king Anak mu, a mipakilala king yatu king misteryo ning lugud mu, at king tune ming dignidad antimong tau, tapukanan mu kami king Espiritu mu, ba mi yang ipasyag karing kapatad mi kambe ning kasalpantayanan ampon kararaptanan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Nung tumingid kayu mu king suala ning Ginung Dios yu, tutupad karing kautusan at batas na a makasulat kaniting libru ning batas, at nung magbalik kayu pin lub king Ginung Dios yu, king kabilugan yung pusu at kabilugan yung kaladua. Uling iti batas a papasyag ku kekayu king aldo iti, e na man lalagpus king abut yung talastasan o king agyu yu mang daptan. Iti ala yu karing banua, bayu mu sanang sabian, "Ninu ing mukyat banua para kekatamu, ban ning ikuldas keti, ban ating upayang damdaman taya at tuparan?" Ni ala yu lipat da ring dayat malat, bayu man lang sanang sabian, "Ninu ing maglayag king kaleparan ning dayat malat para kekatamu, ban ating upayang damdaman taya at tuparan?" Ali ing amanung tutu yang malapit kekayu, atin ne karing asbuk yu at karing pusu yu. Manaya yang muan tuparan mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, busan ling kekang pamangailangan, ing Ginu e me kakalingwan. Mie ka, mie ka, tutuki tamu pu king pamagkanta. Busan ning kekang pamangailangan, ing Ginu e me kakalingwan. Mie ka, mie ka. Busan ning kekang pamangailangan, ing Ginu e me kakalingwan. Mie ka, mie ka. Dapot para kanaku, keka ku manalangin, O Ginu. O Dios, king panaun a tula mu, pakibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku, king uli ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu. Uli ning maragul mung lunus kanaku, pakibatan mu ku. Busan ning kekang pamangailangan, ing Ginu e me kakalingwan. Mie ka, mie ka. Dapot tutu lang maplas ding sugat ku at misasakitan, O Dios ko, saupan mu ku at pakayapan. Ing lagyu ning Dios, king dalit kaku yang purian, parangalan ke at pasalamatan. Busan ning kekang pamangailangan, ing Ginu e me kakalingwan. Mie ka, mie ka. Panakit da ring mayalipat kaniti tumula la, at ding king Dios sasamba mipasiknangan la. Uling ing Ginu keya pakiramdaman ing dalung ding atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran. Busal ning kekang pamangailangan, ing Ginu e me kakalingwan. Mie ka, mie ka. Iligtas ne ning Ginu ing bunduk ning Sion, at ding siudad ning Juda, italakad na lang miyuman. Ding anak da ring talasuyu na ilang magmana, at karin la manuknangan ding sablang malugud keya. Busal ning kekang pamangailangan, ing Ginu e me kakalingwan. Mie ka, mie ka. Busal ning kekang pamangailangan, ing Ginu e me kakalingwan. Mie ka, mie ka. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Colosas. I Kristo ya ing larawan ning Dios a e mayayakit, at ya ing Anak a pangane a atin kayupayan karing sablang melalang, uling king uli na melalang ing sablang atyu banua at keti king labuad. Ing sablang mayayakit at ing sablang e mayayakit, ding trono, ding dominasyun, ding pamuntuk, ding upaya. Ing sablang bage melalang king kapamilatan na at para kaya. Bayu melalang ing nanu pa man, ya atin na yu, at kayagum na ing sablang bage mirinan sarili nang kabilian. Ngening ing kapulungan ya ing katawan na, ya naman ing buntuk na ning kapulungan. Anti na ning ya ing kamumulan, ya ing pangane karing mipasublian mie, inya sana ya ing sukat makapaigit dili king sabla. Ing Dios mismu birian na king ing kabilugan a kadiosan makasaut king Anak na, at ing sablang bage keti king yatu o karin banua, isut ning Dios king sarili na king kapamilatan ning Anak. Tinatag ning Dios ing pamikakasundu king kapamilatan ning kamatayan ning Anak na king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding amanu mu, Ginu, Espiritu ampon bie la, atilu keka ring amanung makapagkalam bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Atin metung a matenakan king batas a tinalakad, at nganang migsalita kang Jesus, ba neng panyubukan, "Maestro, nanu ing sukat kung daptan, ba kung kamtan ing bie alang angga?" Pekibat nang Jesus kaya, "Nanu wari ing makasulat king batas? Nanu ing ababasa mu karin?" Mekibat ya ing tau, "Luguran me ing Ginung kekang Dios, king kabilugan mung pusu, king kabilugan mung kaladua, king kabilugan mung sikanan, at king kabilugan mung kaisipan, at luguran me ing para mung tau, antimo ing sarili mu." "Tinud ka king pekibat mu," nganang Jesus. "Daptan mu yan, at lambayan ing bie mu." Ing talimhaga ning mayap a Samaritano, dapot ing tau king imbut nang pamagmatuliran ning kayang pamangutang, ngana pang mengutang kang Jesus, "Ninu naman ing para kung tau?" Mekibat ya i Jesus, "Kanitang misan ating metung a taung durulung ibat Jerusalem, payuli ne Jerico, iti menabu ya king gamat da ring tulisan, kinua ra ing sablang atyu kaya, pemugbug de, at kaybat likuan deng alus mete na. Ngeni mipaintagun ating metung a paring durulung mu naman ketang dalan a ita. Dapot inyang ikit ne ing tau, e ya minasdal, nune linipat ya king kasumangid ning dalan. Layu nang sinulung ing lakad na. Makanyan mu naman, ing metung a Levita a miras ketang lugal a ita, ikit ne ing tau, linipat ya naman king kasumangid a rampa, at sinulung na ing lakad na. Dapot ing metung a Samaritanong maglakbe ketang dalan a ita, akarasnan ne ing tau at panakit na kaya, melunus ya. Lepitan ne at linggasan nong laru ampong alak ding sugat ning tau, saka no binigkisan. Kaybat binuat ne at seke king kayang asno, at dela ne king metung a pipaglayunan, at karin ne liningap. Kabukasan, milage yang 2 denaryo, at diwang no king makibandi king pipaglayunan. "Lingapan me," nganang sinabi keng makibandi, "at pamagbalik ku, bayaranan da ka king nanumang magastus mu para kaya." Ninu karing atlu katau king isip mu ing pepakit king kapara ning tau ning taung menabu king gamat da ring tulisan? Ing matenakan king batas nganang mekibat, "Itang pepakit lunus kaya." Sinabi nang Jesus kanita king matenakan, "Sige, ika mismu, antimo naman kanita ing daptan mu." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Pakibati yu pu reng kasiping yu, mayap a abak. Mayap a abak pu. Kaniting ka-15 Domingo ning karaniwan a panaun, dimdam taya pu king mebasang ebanghelyo ing pamilyar a pamilyar a istorya kekatamu ngan, iting istorya na pu ning mayap a Samaritano. Balu ye pu ing kwentung ini? Ali ye pu? Ngeni ye pa pu dimdam? Pu? Nanu pu? Maralas ye pung daramdaman? Opu, maralas taya pung daramdaman ing kwentung ini, ne? Ing talimhaga ning mayap a Samaritano. Balu yu pu kanita deng Samaritano, e wari ila reng manuknangan king babo nang parti ning Israel, etang Northern Israel ngana. Uling kinawa nila kareng Israelita, sinamba lang dios-diosan. Ne pu, nya pin mepitna ya pu ing Israel kanita, itang Northern, ampo pa ing, nung atin pung North, atin South. Ayan, ustu ya pu ita, ne? Northern ampong Southern Israel. Uling sinamba la reting Samaritano, Samaritana, kareng dios-diosan, o ita. Tinuring da la deting Israelita anting aliwa karela. Ne? Balamu mo ing sasabian da dening makai keng batas, e da kayu neighbors. We are not neighbors at all. Now you're pagans and we are the true, ne, people loved by God. Nganda reting Israelita, ne po? Nya pin, makanyan yang miras kaniting kutang ining metung a matenakan king batas, kukutang na ninu kanu ing kapara nang tau. Ninu ing kapara nang tau? At ya mismu, nyang dimdam ne iting talimhaga na ning Samaritano, pekibatan na ing kutang na. Ninu pu kanu ing kaparang tau? Kareting dimdam na tungkul keng talimhaga, itang kanung pepakit lunus ketang taung penasakit da. Itang taung pepakit lunus ketang penasakit da. Neng kayi pu sasabian tamu, a loving person is a merciful person. Paniwalan ye pu ita? A loving person is a merciful person. Ing taung malugud, mapaglunus ya. Atin ko pung kilalang makanyan? Taung malugud a mipnu king pamaglunus? Balamu ala. Paniwalan ye pu ita? Ing taung mipnung lugud, mipnu ya namang lunus. E ta na pu lalaut. E ta na lalaut. Ing mung tatanggapan tamu pu kaniting Eukaristia, mipnu yang lugud, mipnu ya namang lunus. Uling pamilyar ta na ngan kaniting talimhaga, mekad makantini na mu pu ing pigunaman tamu. Itamu kaya, maging mapaglunus tamu naman, kalupa na niting Samaritano. Matatagkil tamu pa pu ba potang ating aliwang taung mangailangan keng arapan tamu? Are we still disturbed by these people na mangailangan saup? Tatagkilan da kata pa ba kapanandaman o pusung batu tamu naman? Pamilyar ta na ngan pu kaniting talimhaga, pero ing kutang, apapakiapusan ta ya iting alimbawa na niting mayap a Samaritano? O kalupa ta ya itang Levita, ampo pa itang metung a pari ibat Jerico? Ninu pu ikayu kaniting kuwentu? Itang mayap a Samaritano, itang Levita, itang pari, ikayu pu itang ninu kareni? Masanting pung kutang, matatagkil ta pa ba kapanandaman potang atin tamung akakit a mangailangan? Neng kayi pu keng social media, akakit yu pu, dakal are-record da ing ating mangailangan, bibidyo da pa, post da pa. Pero ing kutang, atin lang gewa ban saupan itang mangailangan? Itamu pu, atin tamu naman bang gagawan ban saupan la reng kapatad tamung mangailangan? Minsan pu kanu, atin pung mikaluguran, king lugud da kareng pakakalulu, ginawa lang metung a business. Ban kanita, deng pakakalulu, misopan la king pamibie-bie da. Mig-business la reting aduang mikaluguran, ban kanita, agyang pakananu deng customer da, deng pakakalulu. O neng magtaka la reng makaramdam kaniting planu da reting mikaluguran, ngadang makanyan, makananu lang mag-business, target da reng alang pera, deng pakakalulu, makananu lang mag-survive, ngarang makanyan. Ne wari potang business pu ing pisasabian, nanu ing magpagana keng business? Pera! Ale? Pera. O neng dening mikaluguran, ing buri dang business, target dang customer, deng pakakalulu. E ya maging matagumpe yan, ngada reng makiramdam. E ya maging tutu ing kekayung plano, ngara rening taung makiramdam karela. Dapot milabas ing mapilan a banua, milabas ing mapilan a panaun, mebigla la reng tau, meging yang successful iting business da reting mikaluguran, deng customer da, deng pakakalulu. Ngeni kukutang ku, nanu kaya itang business a ita? Atin ko pung balung business a makanyan? Balu ye pu ing business, atin ko pung balung business ing customer da pakakalulu, pero meging successful la. Buri ye pung abalu? Buri ye pung abalu? E yu ne pu pakibaluan, pota pu pakiapusan ye. Ne? You will never go wrong in helping the poor and the needy. We will never go wrong when we are merciful toward other people. E ta magkamali potang ing manigobra king kekatang pamibie-bie, lugud ampong lunus. Kalupa na pu niting Samaritano. Nya pin kutnan tala deng sarili tamu. Atin ku pang lugud king bie ku? Atin ku pang lunus para king kapara kung tau? Amen. Talakad tamu pu. Ngeni pu, sabe-sabe tang pasyag ing kekatang kasalpantayanan, lalawan yu pu ring mangragul tang TV, itamu ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, ing katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a Kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, makatipun tamu ngeni, batang ganakan at pagmasusyan ing misteryu ning kaligtasan. Uli nita, manalangin tang taimtim king Dios Ibpang lubus mayupayang mipnung lunus ampon ganaka, ban nang ibugnus king mabilug a yatu ing badis ning kayang pakalulu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kukwa, karing aliwa, ketang atyu karela, ding e manakit king pamangailangan da ring aliwa, at mimiwas kasumangid dalan, ban alisyan misangkut king matulang pamaglingap king kaparang tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing mipaimburisan lele dalan, para karing alang kakaluguran at ala metung mang magmasabal, ban ding kalupa rang tau atuklasan da la, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing tutuknang king dalan, ban munye saup karing taung mangailangan, para karing dadalo karing masakit at lilingap karela. Para karing saryang mamako king karelang dalan, ban e atdanan saup ding aliwa, ban manatili lang malapit karing kapara rang tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sugatan a pusu't katawan, para karing e ta kaluguran, at para karetang e sapat ing lugud tamu, ban tunggen ta lang kekatang kapatad. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Dios a Ibpa mi, apamatula na ka sana ning sablang kayadwanan ning banal a kapulungan mu, ban kapamilatan ning kekang lunus at ganaka, pagkalub mu, ing e mi apanaligan kamtan karing sarili ming sikanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mu lang lingusan deting yayain ning banal a kapulungan mung manigapu, at pagkalub mu ing matampa lang matanggap para king ikasulung da king kabanalan ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu, anggana king tinubud me kekami ing metung a talapangabus. Birian mu ing miwangis ya kekami ing sablang bage, subali mu king kasalanan, ba mu pin akuang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu. Ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binating mi king pamikasalang e pamamintu king kaburian mu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka kambe ding sablang anghel ampon banal ning banua, daralit kami at ngami ngan pupuri. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli, caeli et terra, gloria tua, gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu nang kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampo ning alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iti ing papasyag mi, angga na king datang kang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at ding sablang pari, lalu na ing kekaming kura paroko, i Among Eloy, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la ring anak mung Consuelo at Magdalena, a inaus mung meko keti king yatu, anti ning king binyag, mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king pangasubli nang mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibiebie kalugud-lugud keka king kekabanding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamat kaming maragul karing kalam a tinggap mi keka, at king e patugut ming pamakiyabe karing banal mung misteryo, sumulung sana ing pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayung mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.